Hey guys, welcome back to my channel. Ryan here. Hope you guys are doing okay. Today we're going to be reacting to Moonlight Chicken episode number 4. But before we start, don't forget to like this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit that notification bell so you won't miss my next video. Let's not waste any more time. Let's go ahead and start. This is so sad. ที่เขากำลังเจรจาทุบทิ้งกันอยู่ทุบทิ้งเหรอผมคุยกับเจ๊ผมว่าไอโครงการอ่ะมันจะโดนรับผมด้วยอย่างเดียวผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าโปรเจกต์ที่ต้องทำอ่ะมันคือไม่น่าฟูดคอร์สแล้วมึงอ่ะอยากเข้าคณะอะไรอยากเข้าที่ไหนจะไปอเมริกาสักปี2 ปีอย่างมึงเนี่ยจะไปเรียนอเมริกาจริงผมก็เข้าใจนะว่าเขาเป็นห่วงอ่ะพี่ I like that he's confiding in him, even though he and his uncle always have arguments, but he seems to be okay with Win.ตาของกูอ่ะอะไรอ่ะThey're so precious. Protect them at all costs. The midnight of lifetime. What do you have to say for yourself? Huh? First is so beautiful. His bone structure, I can't. What happened to you guys? Tell me. He's still serving him food.
เจี๊ยบเขาชวนกูไปกินข้าววันเกิดร้านนะมึงไปด้วยนะ Oh he ain't coming เดี๋ยวกูฝากของขวัญมาให้แล้วกันนะ ทำไมมึงไม่ไปวะไปแค่แป๊บเดียวเองกินเสร็จแล้วก็กลับมาให้ ก็กูไม่รู้ว่ากูจะไปเจอเขาในฐานะอะไร ฮะ กูก็ไม่รู้ว่าจะบอกเขายังไงเหมือนกันวะ Who is she มึงอยากบอกอะไรมึงก็บอกไปเลยโอเคก็ได้ไม่ใช่หรอไม่ไป His sister ถ้ามึงไม่อยากไปมึงก็บอกไปเองแล้วกันมึงขอได้ป่าวะมึงเลิกโยนความลำบากใจให้กูได้ไหมอะถ้าเกิดไปเนี่ยก็ต้องแก้เป็นแฟนกันอีกอะ Oh so they're no longer together กูนะ Okay at least they're no longer together I thought they were still together Can I just say that Gong is a very handsome man That blonde hair is doing it for me ไอ้เชี่ยมึงจริงจังวะเนี่ยมึงหมกมุ่นมากเลยนะพอมาเริ่มพิเศษแล้วมันจะเป็นความรักได้เหรอวะแม่งเปิดมาก็พีคเลเวล 10แล้วอ่ะต้องโรแมนติกแบบผูกเดียความรักแบบผิดที่ผิดเวลา Oh นายเอกเนี่ยไปเจอนางเอกทั้งสองคนก็ตกหลุมรักกันแต่พระเอกมีคู่มั่นอยู่แค่นี้เหรอยังแล้วพระเอกก็แต่งงานกับคู่มั่นนางเอกแต่งงานแต่งพระเอกรักกันไม่มากพอหรือเปล่าลูกถ้าเกิดรักกันมากพอนะเขาต้องพยายามเพื่อความรักของตัวเองไม่ใช่ผมว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยพยายามมากแล้วนะวิธีของเขาคืออดทนแล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองต่อไปฮะแล้วคุณก็ดูเองสิจะให้ผมเล่าถึงตอนจบเลยหรือไงไม่เอาหรอกผมไม่ชอบดูหนังเศร้าแค่นี้มันก็ชีวิตดราม่าพอแล้วนี่แหละโรแมนติกแบบผมชอบหนังเรื่องนี้มากเลยคุณรู้ไหมว่าชื่อลิมิกเนี่ยมาจากไหนอ่ะมาจากชื่อจริงของพระเอกในหนังเรื่องนี้ฮะจริงเหรอลีเซียวจีลีมิกจริงด้วยว้าวลุงถ้าเกิดลุงเป็นพระเอกเนี่ยลุงจะเลือกใครระหว่างคู่มั่นกับนางเอกเอาผมมาถ้าเวลาไม่ใช่ควรจะใช่หรือไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่อยู่It's just not the right time อ้อนจังเลยครับ Jimbo where do you get those cat treats? I need some for my cat เนี่ยนั่งกับลุงป่ะคุณก็เอาขนมให้มันกินดูดิเพื่อมันจะได้อารมณ์ดีเรา Look at his legs แมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่เอาใจยากที่สุดในโลกเลยรู้ว่าป่ะ They really are คือไม่ไหวแล้วใช่ไหมจิมโบ้ What does it smell like? เฮ้ยหอมลุงมิน่าจิมโบ้กินแบบอร่อยใช่คุณรู้ได้ไงว่าแมวอร่อยลุงเขาทำมาขายเนี่ยเขาก็ต้องลองชิมแล้วป่ะลุงชิมอาหารแมวตลกแล้วคุณมันกินได้ลุงเอางี้ถ้าเกิดผมลองชิมขนมแมวเนี่ยลูกกล้ากินปะล่ะชวนเล่นเลยเนี่ยผมไม่เล่นกินดีๆนะจิมโบ้Jimbo เฮ้ยไม่เอากินดีให้จิมโบ้กินอย่างนี้แล้วลุงก็กินกันดิเฮ้ยผมไม่กินลุงกินไม่เอาเร็วไปอันนี้จิมโบ้ผมให้จิมโบ้กินคุณนี่ไม่เอาให้จิมโบ้กินแล้ว
ตามคุณลองกินนะถ้าคุณบอกว่ากินได้ลุงลองกินดูไม่เอากิน Uh-oh, who's calling? Alan is calling you, dude. กินผมต้องกินก่อนกินก่อน I want to know about his story and how they ended their relationship, apparently, and why they're still living together. แต่มึงก็ควรบอกกันนะเพราะว่า โทษทีคุณลืม Hmm? แล้วเรื่องโทรศัพท์อ่ะ Mm. ช่วยรับหน่อยนะเผื่อกูมีธุระด่วนขึ้นมามึงจะทำไง แล้วมึงมีเรื่องด่วนปะล่ะถ้ามีมึงพูดมาไหน ต้องมีใครตายปะมึงถึงจะเรียกว่าเรื่องด่วน Mm. กูหาคอนโดใหม่ได้ทำไมมึงแผนไปก่อนแล้วกันว่าจะไงต่อกูย้ายออก Mm. คอนโดใหม่หรือคอนโดคนใหม่กันแน่วะ Ooh. คุณไม่ต้องมาถามกูนะเว้ยว่าทำไมกูถึงไม่อยากกลับห้อง Mm. Oh God. ไอ้ก้องมีอะไรมึงรู้อะไรเรื่องไอ้เวิร์ดของเราวะ That's so toxic. ถ้ามึงอยากรู้อะไรมึงก็ไปถามมันเองดีกว่ากูมันนอก Right, like don't get him แบบ involved. นี้ดิวะเพื่อนมึงเปล่า พูดจาอย่างนี้วะฮะเวลามึงมีเหี้ยอะไรกันกูก็มาก่อนตลอดเลย Mm-hmm. อย่างน้อยมึงบอกเฮียอะไรให้กูรู้บ้างก็ยังดีบอกว่าไม่ใช่ปล่อยกูดูเป็นคนโง่แบบเนี้ยมันน่าจะคุยกับใครสักคนน่ะแต่กูรู้แค่นี้นะแต่ยังไงกูก็อยากให้มึงสองคนหาทางออกให้ดีด้วยแบบเคลียร์กันดีๆอ่ะ Mm-hmm. ทำไมไว้ก็กูยังทำดีไม่พอกูพยายามเพื่อมัน Mm. กูหวังดีกับมันทุกอย่าง อย่าหากูใจร้ายนะเว้ยไอ้หวังดีกูเข้าใจแต่มึงก็ต้องถามมันด้วยว่ามันต้องการหรือเปล่า Right. กูไม่รู้แล้วว่า Mm. กูไม่รู้ว่ากูต้องทำอะไรแล้ว That's so ไม่ sad. ต้องทำอะไรแล้วรู้ไหม It's sad because it sounds like Alan still wants to make this relationship work, but they're not talking to each other in a way that the way they should. รู้จักคนนี้ปะ ลุงจ๋า It's Gaipa. ไก่ปลามาทำอะไรแต่เช้าเนี่ยฮะอย่าบอกนะว่าเพิ่งตื่นนะเพิ่งตื่นนะดิ ผมเอารถไปตรวจสภาพต่อพรบให้ไง Hmm? น่ะลืมมาดิว่ะลืมไปเลยไก่ปลาเดี๋ยวต้องไปทำธุระด้วยดิ
มันเลื่อนไปก่อนได้ไหมอ่ะ มึงจะไปไหนอ่ะ ธนาคาร งั้นเดี๋ยวผมวนไปส่งลุงที่ธนาคารก่อน แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยผมวนกลับมารับ โอเคปะ ไม่เอาไม่เป็นไรไก่ป่าลุงเกรงใจเดี๋ยวลุงเองก็ได้ แค่เอาเบอร์สูตรรถมาก็พอ ไม่เอาเนี่ยผมแต่งตัวมาขนาดนี้แล้วลุง เดี๋ยวผมไปส่ง อ่ะ เดี๋ยวผมไปส่งนะ ได้งั้นรอแป๊บนะ อาบน้ำป่ะลุงรีบไปอาบน้ำเลย อ่ะ ไป รอแป๊บนะถ้างั้นอ่ะ ได้ พี่จะเข้าไปด้วยเหรอ ใช่รีบไปอาบน้ำเลยลุงเลี้ยว ไป คิวต่อไป A159 ค่ะ สวัสดีค่ะสินเชื่อเพื่อธุรกิจนะคะ ใช่ครับ Oh shit. ไม่ได้จดชื่อบริษัท มีหลักทรัพย์อะไรมาค้ำประกันไหมคะ มีรถครับการติดไฟแนนซ์อยู่ ถ้ารถติดไฟแนนซ์ค้ำประกันไม่ได้นะคะ บ้านหรือร้านเป็นชื่อของคุณหรือเปล่าคะ Don't do it. เช่าทั้งคู่เลยครับ ได้สักครู่นะคะ พี่ร้านคะเชิญทางนี้หน่อยค่ะ ครับ Oh shit, he's the manager there. มีอะไรให้ช่วยไหมครับ ลูกค้าไม่มีสเตทเมนต์นะคะ แล้วก็ไม่มีหลักทรัพย์มาค้ำประกัน Small world, oh my god. นี่คือคุณอารันค่ะ เป็นหัวหน้าแผนกฝ่ายสินเชื่อค่ะ สวัสดีครับ Shit. น่าจะยากพอสมควรนะครับ ผมแนะนำว่าหาคนมาค้ำประกันแทนหรือไม่ก็ไปยืมทรัพย์สินคนอื่นมาค้ำประกันแทนแล้วคุณก็ไปทำสัญญากับเขาอีกที God. ครับตามที่ผมแนะนำเลยครับ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แหมให้มันน้อยๆหน่อยเว้ย เบาได้เบา ยิ้มหน้าบานมาตั้งแต่หน้าประตูเลยนะมึง ปกติวะแม่ อ้าวดูหน้าดูตาคนปกติ ทุกวันก็เป็นแบบนี้ I like the relationship. โอ้ย แล้วนี่เขามีท่าทีชอบแกบ้างปะ Hmm? คนแก่แม่ฉีดยาเงี้ย อะไรเขาไม่แสดงอาการอะไรเลยเหรอ ไม่รู้ว่าขี้อายขี้เกรงใจก็ไม่ชอบเราไม่รู้ไม่ออกแม่ อืมนั่นแหละ ตอนสาวๆที่แม่จีบพ่อแกใหม่ๆ ก็นี่แหละ ค่อยๆตะล่อมไป พวกผู้ชายนะเว้ยเขาไม่ชอบเป็นฝ่ายถูกจีบเขารู้สึกมันเสียศักดิ์ศรีอะไรบ้าบอไม่รู้ แล้วลูกแม่ไม่ใช่ผู้ชายเหรอ ก็รู้ แม่แค่หมายความว่าลองให้เขาจีบดูบ้างไหมเล่นตัวสักหน่อยนึงเอานะชีวิตมีชีวิตเดียวนะเว้ย อยากทำอะไรทำไปเลยลูก ขออย่างเดียว อย่ามาเสียใจภายหลังก็พอแล้ว นะ ลุย ก็แบบแม่เคยรู้สึกเสียดายอะไรบ้างปะ เสียดาย ก็มีบ้างนะ เสียดายที่มีลูกน้อยไปหน่อย ถ้ามีอีกสักคนหนึ่งแกจะได้มีเพื่อนไง ก็น่าจะดีเหมือนกันเนาะ อืม แล้วแม่เสียใจป่ะ เรื่อง ที่หน้าตาโอเคอะ Oh. ไม่นะ Hmm. แต่จะเสียใจมากกว่า ถ้าลูกแม่ไม่เคยรู้สึกรักใครเลยมีแฟนให้แม่คนนี้นะฉันเสียดาย Oh, Mama is so cute. นะนะ มันหาง่ายมากวันเนี้ยไม่เหงาอยู่หรอกแม่รู้ทำอะไร เอาจริงนะ พ่อแม่ทุกคนน่ะรู้หมดแล้วว่าลูกตัวเองเป็นยังไง
แต่แม่อะเจ๋งกว่านั้นอ่านขาดตั้งแต่แกยังเป็นเด็กเว้ยโอ้โหแต่นี่ก็แค่ชอบผู้ชาย ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยจริงปะใช่ไหมแน่ลุยนั่นดิลุยเลยลูก I love her ว่าอานี่ เอาไปเดี๋ยวแล้วเราอย่างเงี้ย ว่าอานี่ได้กับพ่อแกกับเพลงนี้หรอเว้ย She is so cool I love her วันนี้คุณไหนบอกว่าวันนี้จะเป็นคริสต์มาสไงมาไม่ได้เปลี่ยนใจแล้วอ่ะมาฉลองคริสต์มาสกับลุงดีกว่าตอนนี้เอาอะไรมาเยอะแยะเนี่ยนี่เหรอสั่งของมาใช้ที่ห้างแล้วมันเหลืออย่าให้บอกเลยนะร้านมึงยังว่างอยู่นี่จริงปะThat's cute ลุงรู้ป่ะว่าตอนเด็กๆอ่ะผมเรียนโรงเรียนคริสต์ใช่ป่ะเขาให้ผมแต่งเป็นพระเยซูด้วยตอนเด็กๆอ่ะผมเรียนอยู่โรงเรียนวัดรู้จักตะวันออกพรรษาลุงรู้จักซานตาคลอสหรอแค่ซานตาคลอสอ่ะใครก็รู้จักไหมคุณงั้นวันพรุ่งนี้ลุงก็ต้องไปซานตาคลอสสับไก่ขายแล้วมั้งแล้วป่ะ Oh no ไม่เอาไม่เอาคุณนี่เล่นเป็นเด็กไปได้โอ้ยลุงนี่ให้มันแก่แต่อายุก็พอหัดเล่นอะไรสนุกๆบ้างได้ป่ะ พรุ่งนี้เช้าแม่ทำข้าวต้มไว้เผื่อนะ They're gonna sneak out. Oh my god, you're gonna get him in trouble. Oh my god, this must be so exciting for them. Especially for him because he's always cooped up in their house, not being allowed to go out anywhere since, I think, since he became deaf. So... Oh, this is so cute. He needed this. เอาโรตีธรรมดาที่หนึ่งครับ แล้วก็เอากล้วยไข่ครับผสมกันครับ This looks fun.
ไปไหม They're so cute. มีร้องเพลง โอ้ ใช่ไหม ใช่ค่ะ บอกน้องจะแปลให้เขาฟัง สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะงั้นขอไปข้างในก่อนนะคะ ได้ฝากด้วย ครับ ผมลีมิงนะครับ อันนี้ฮาร์ดครับ ลีมิงนี่ใช่คนที่ทักมาในเพจใช่ไหมว่าจะพาเพื่อนมาหา ใช่ครับนี่อยากลองเข้าไปคุยดูไหม Well, that's nice. ดูเงียบๆแต่จริงๆแล้วคึกคักนะครับจริงๆอยากลองเข้าไปดูไหมล่ะไปใกล้ๆนะ เพื่อนผมเขาดูแฮปปี้มากเลยครับ นี่คนหูหนวกอ่ะคือคนที่เหงาที่สุด เขาเห็นทุกอย่าง แต่ว่าเขาไม่ได้ยินอะไรสักอย่างแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีใครพูดกับเขา เขาก็จะไม่เข้าใจเลย I can't even imagine. คือผมยังปรับตัวไม่ได้เลยครับ บางทีอยู่กับเขาครับไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะทำยังไงครับ I think you're doing an amazing job. กังวลไปหมดนะครับไม่รู้จะทำตัวยังไงลิมิตก็แค่ พูดกับเขา แล้วก็สัมผัสเขา เวลาที่เขาไม่ได้ยินน่ะ การสัมผัส He can ทำให้เขา feel. รู้สึกว่ายังมีใครอีกคนอื่นด้วย และส่วนที่เหลือเนี่ยก็ให้คิดซะว่าเขาเป็นคนรู้ดีกว่า Right. ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลย He's just a different way of communicating. คิดว่าเขาเป็นคนดีคนหนึ่งใช่ คนหูหนวกนี่เขายังร้องเพลงได้อยู่ครับ They can feel the vibration. แต่ว่าเขาฟังด้วยความรู้สึกด้วยจังหวะของการสั่นสะเทือน Right. เลยที่ถ้าเกิดว่ามีคนอธิบายความหมายให้เขาเข้าใจเขาก็จะเหมือนได้ยินเป็นพวกเราเนี่ยแหละดูสิ That's really touching. Oh, by the speaker.แล้วอย่างนี้เขาจะมีความสุขเหรอคุณพ่อ ในเมื่อเขาไม่ได้ยิน They can feel. เพราะว่านิยามความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะสำหรับบางคนความสุขคือการมีอนาคตให้ฝันถึงแต่บางคนอาจจะมีความสุขง่ายๆแค่ได้ใช้เวลาที่มีค่ากับคนที่รัก
รือบางคนความสุขอาจจะหมายถึงการได้รับรู้ว่ามีใครสักคนที่เขาเข้าใจและพร้อมจะอยู่เคียงข้างเราหรือการได้เจอใครสักคนที่ทำให้เรายิ้มได้หัวเราะกับเรื่องง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องพยายามใส่ไข่ข้าวมันไก่พวกนี้ดิลุงเท่หรอไม่เอา เพราะไอ้เหี้ยนี่ใช่ปะที่ทำให้มึงทำกับกูแบบเนี้ย I wasn't ready for this อารันมึงมาทำไมวะเราเคลียร์กันจบแล้วนะเว้ยจบแล้วมึงอยากรีบจบกับกูเพราะไอ้เหี้ยอะไร ไม่ใช่เว้ย งั้นมึงตอบกูไหม Does he recognize him มึงได้กับมันแล้วใช่ไหมทิ้งกูแล้วมาเอาพวกค้าข้าวมันไก่เนี่ยนะเฮ้ยคุณไม่ต้องสืบนะเฮ้ยมึงใจเย็นก่อนดิวะมึงได้กับมันนะใช่ไหมคุณว่ามึงกลับไปก่อนเถอะถ้าเขาไม่กล้าตอบงั้นมึงก็ตอบไปดิมึงได้กับแฟนกูเลยใช่ไหม X right ตอบมาดิตอบดิตอบดิวะเฮ้ยมึงได้กับแฟนกูใช่ปะมึงหยุดได้แล้วหัวหวนมึงเป็นอะไรของมึงวะผมเลิกกับเขาแล้วนะลุงลุงเชื่อผมนะ Oh shit he's bleeding มึงกลับไปก่อนนะ Oh ผมอธิบายได้นะลุง this is what he was afraid of this is exactly what the type of situation he's been trying to avoid ลุงคุณด้วยผมขอโทษแต่ชีวิตก็คือชีวิตนะลูก มันไม่มีชีวิตไหนที่ดีและมีความสุขได้ตลอดไปหรอกมีสุขก็ต้องมีทุกข์มันเป็นของที่คู่กัน มันก็เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้านนั่นแหละในขณะที่เราเห็นคนที่กำลังมีความสุขจริงๆแล้วข้างในก็อาจจะมีความทุกข์ที่บอกใครไม่ได้เหมือนกัน Oh Is she sick? This is so emotional. I feel so sad for him. I don't know what happened between him and Wen and how things ended, but I feel so sad แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าชีวิตจะทุกข์จะสุขยังไงเราก็ต้องยอมรับมันเพราะนั่นน่ะคือ
คือชีวิตในแบบที่เราเลือกเอง This was a sad episode. คุณจำได้ไหมว่าผมเคยถามคำถามว่ามันจะไม่มีทางใช่ไหม Right. แค่เอาคืนมามันไม่อะไร Then what is this exactly? ชัดๆนะเว้ยกูไม่ได้รู้สึกรักมึงแล้วเว้ยเหตุผลต้องตีอะไรของมึง มันก็ปกตินะสำหรับกูอะ What the? So it looks like Alan and Win are done, but it seems like Alan is still trying to make it work and still wants Win back. So I wonder exactly what happened between the two of them. You know, how did this come about? How long were they together, and how long have they been technically broken up? That wasn't fully explained, so I'm hoping that in the upcoming episodes they'll give me a little bit more information to work with. And when Alan was inviting Win to, I assume, their relatives' anniversary party, at that moment I couldn't help but think about my own partner's family and how much I love him and how much I value and cherish my relationship with them. God forbid he and I split up. I can't even imagine how devastated I would feel. Not only because he and I would be separating, but also I can't wrap my head around how difficult that must feel to feel like I'm also splitting up with his family. I'm hoping that I will never have to find myself in a situation where I'm questioning where I fit in this family that has accepted me, that has cared for me, and that has embraced me within the past 10 years, should he and I split up. Terrifying thought, and I would never ever want to ever have to find myself in that situation, because thinking about all the memories that I've shared with my in-laws, I feel like I am part of their family. So to think that you're no longer sure where you belong or where you fit in that family, Lordy. And I understand that I may be taking this to the extreme, but that comment really made me think and terrified me. And their conversation during the breakfast scene was kind of depressing. It was kind of depressing because you can see the collapse of what I assume was once a loving relationship. Although that conversation, that scene may have seemed depressing, at least to me, I think it depicted real conversations and real scenarios that couples deal with in real life. I have to give it to First and Mix for doing such a great job at conveying really complex emotions. But yeah, I still wonder exactly what happened to them. Was there a third party involved? Did someone cheat? Was Alan too overbearing and Win couldn't handle it anymore? What happened? One thing's for sure, again, Win wants out and Alan doesn't seem like he's ready to let Win go just quite yet. Unfortunately, their issues are kind of spilling over outside of their condo. It's beginning to affect those people around him. Gong feels like he's caught in the middle, and Alan has now identified who Jim is and located his whereabouts. And for Jim, this is exactly what he was trying to avoid. He made it clear to Win in the beginning of their relationship that he didn't want things to become complicated, and yet here we are. So when Alan stormed into his diner and created the scene, Jim didn't see that one coming, and understandably, he asked both of them to leave the premises immediately. I wonder how this incident is going to affect his relationship with Win, and I can't wait to see episode 5 because it looks like Jim and Win are gonna have a discussion. I can't wait to see what is going to be discussed and if there's gonna be new boundaries established and any ground rules to be followed. I can't wait to see what the outcome of that conversation is gonna be. And it looks like Jim hasn't fully resolved whatever he had going on with his ex, and because of that, I feel like that's preventing him from starting a new relationship with Win or with anyone for that matter. So I'm hoping that they'll show a little bit more about what exactly happened between him and his ex. I know there was some alleged cheating. It wasn't really definitive. It was just a photo, and I just kind of assumed that he was being cheated on, but really there's no official conversation about what happened. And it didn't seem like there was some type of closure that took place between the two of them. And if there was, it doesn't seem like Jim is ready to move on. But regardless, I think Jim is doing what's appropriate and what's right by establishing boundaries between him and Win until he figures out or until he resolves
whatever he had going on with his ex. I wonder if his ex is gonna make a comeback in later episodes. I do like that Jim is beginning to acknowledge that his nephew may not need as much supervision, as much guidance as he used to. And I like that he's beginning or trying to see things from Li Ming's perspective, from his vantage point. And I think Wen was very instrumental in helping him kind of process that realization. I'm sure it's difficult to accept. He's essentially Li's parent. I can imagine as a parent or as a guardian to come to a realization that you may not be as needed as much as you once were. Not in a bad way, you know, your kids are growing up and, you know, they're developing their own ideas or they're able to make their own decisions. Understandably, they don't need as much guidance. They don't need you to be there as often. And for some guardians or for some parents, I can imagine that being kind of a tough pill to swallow. The realization that you're not as useful as much as you were. To come to a realization that those kids that you once were taking care of and changing their diapers and making sure that they get to school safely are now becoming adults, now having their own abilities to make decisions for themselves, and that may be difficult to let go, especially in the beginnings. And so for Uncle Jim to acknowledge that maybe he is part of the issue, maybe he is contributing to their misunderstanding, that's a big move. And again, I think Wen is very instrumental in helping Uncle Jim process that realization. Speaking of Wen, I thought he was gonna pull back a little bit in terms of making his intentions known to Uncle Jim, especially after they had that conversation in episode 3 on the stairs. I thought, you know, he was gonna lay low a little bit, but it doesn't seem like he is. In this episode, you see him attempting to kiss Uncle Jim, coordinating his birthday party, which were all nice gestures, but he really isn't pulling back. At least not as much as I thought he would after their conversation in episode 3. But I feel like maybe part of the reason he's not is because maybe he doesn't exactly know what happened with Uncle Jim and his ex-partner. Granted, Uncle Jim doesn't owe him any explanations, but I feel like if Wen does have an idea of what might have happened to Uncle Jim and his ex, maybe he'll be a little bit more considerate and a little bit more cautious about how he approaches Uncle Jim. But because he's missing that information, maybe that's one of the reasons why he is continuing to pursue Uncle Jim in spite of Uncle Jim saying, I don't think we should do this, or maybe we just keep it like this. So I wonder if this incident with Alan storming into Jim's diner and causing a scene was the last thing he needed to finally motivate him to officially and once and for all end it with Alan. And I also wonder if Alan would be accepting of the fact that they're gonna be done, or will his character become a fully fledged villain whose goal is to break up Wen and Jim's relationship. Kind of like, if I can't have him, neither can you situation. Who knows, maybe not. And Hart and Li Ming, they are growing on me. I am in love with this cute little couple. I think they're just so sweet and they're so kind to one another. I really like how much their relationship has evolved from the beginning to where they are now. They seem to be much more comfortable now with each other. And I like that when they're together and they're in their little world, it seems like nothing else matters to them. Everything that used to bother them suddenly no longer mattered. And I also like that the relationship seems to be reciprocal. Being with Hart not only makes Li Ming happy, but it also makes him feel like he has someone to run to whenever, you know, things at home with Uncle Jim become rough. And likewise, being with Li Ming makes Hart feel like he's not alone, especially when his parents leave him at home by himself, which appears to happen quite often. They make each other feel heard, they make each other feel understood, and they make each other feel appreciated. And I particularly like what Li Ming did for Hart when he took him to a mass for people with hearing impairment. I mean, granted, they snuck out and they're probably gonna get in trouble once Hart's parents find out that they snuck out without obviously their permission, but the intention of Li Ming was kind and thoughtful. He brought Hart to a place where he can feel like he is part of a community, especially after his parents kind of in a way imprisoned him at home and told him that he couldn't go anywhere, especially if they're not home. I can't even imagine how Hart must have felt during those moments when Li Ming wasn't there, especially when you consider that Hart wasn't born deaf, but that this hearing impairment was something that is relatively new to him. So for someone like that, he needs
I feel like he needs interactions, he needs stimulation, he needs to be surrounded by people who have walked in his shoes for much longer than him to kind of learn from them. What his parents did and kind of kept him cooped up in their house was doing the opposite. You know, he's just kind of like left on his own to fend for himself and trying to figure out this new world that he's suddenly been put in that was kind of unfair for his parents to just in a way deprive him from experiencing this new world and learning to navigate in this new world that he's been put in due to the illness that caused him to lose his hearing ability. So by being in this new environment with people who are deaf, who spoke his language, I feel like it gave him a sense of belonging. I feel like it gave him a sense of community, and you can tell that he was genuinely happy to be there. For Liming to do that, that's impressive. He's just an impressive human being. I mean, especially when you consider how young he is. You know, he really is a very thoughtful, very empathetic, and very kind young person, and I love that about him. And you can tell how much he cares about Heart and how much he wants Heart to experience the things that he used to experience but in a different way now because of his hearing impairment. He wants Heart to experience the wonderful things that this world has to offer in his own special way. And I love that about Liming. And his conversation with, I think, the priest at the end was so moving, it was so informative for him, and it was beautiful at the same time. I almost wanted to cry because it was so real. I'm excited to see episode 5 because it looks like, again, Jim and Win are gonna have a conversation about what just took place at the diner. It looks like they're gonna revisit what Jim initially wanted to do, which was just this one night stand and not have anything complicated. Anyway, that is it for us today, guys. Thank you so much for being here, and thank you for your time. Before you go, don't forget to like this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit that notification bell so you won't miss my next video. Until then, I'll see you later.